Чӑваш олимпиецӗ Владислав Поляшов Токиора иртекен ҫуллахи Олимп вӑййисенчен тӑван ене таврӑнчӗ. Финала лекеймен пулин те тӗнче класлӗ спорт мастерӗ тивӗҫлӗн хӑйӗн ӑсталӑхне кӑтартма пултарнӑ. Аэропортра ентеше спортсменсемпе тренерсем, тус-юлташӗсемпе ҫывӑх тӑванӗсем кӗтсе илчӗҫ. Тӗнчери чи сумлӑ гимнастсемпе тупӑшса Владислав Поляшов параллельлӗ бруссем ҫинче 15-мӗш, лаша ҫинче 14-мӗш вырӑна тухма пултарнӑ. Пысӑках мар йӑнӑшсем пулнӑран финала лекме май килмен спортсменӑн. Олимпиадӑна лекни вӑл хӑй пысӑк ҫитӗнӳ. Эпир хамӑр ентешпе мухтанатпӑр, Владислава малашне те пысӑк ҫитӗнӳ сунатпӑр, терӗ Чӑваш Республикин спорт министрӗ Василий Петров. Раҫҫей пӗрлештернӗ ушкӑнне тӑватӑ чӑваш спортсменӗ лекни те питӗ кӑмӑллӑ. Елена Герасимова тата Владислав Поляшов пекех хӑй тӗллӗн ӑмӑртса пирӗн ҫӗршыв чысне хӳтӗленӗ кӑлтӑксем пулнӑран финала лекеймен. Ыттисем вара Анжелика Сидорова, Сергей Козырев ҫитес эрнере старта тухӗҫ. Олимпиадӑран таврӑннӑ спортсменсен алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Умра 50-мӗш тӗнче чемпионачӗ. Тепӗр икӗ уйӑхран Владислав Поляшов Японири Китакаюсю хулине каять.